El corazón de Hollywood vuelve a romperse. Diane Keaton, la eterna musa de El Padrino y Annie Hall, se fue dejando un vacío imposible de llenar. Pero para su hija Dexter Keaton, la pérdida fue mucho más que la partida de una leyenda. Fue la despedida de su mejor amiga, su confidente y su refugio. Por primera vez, Dexter rompe el silencio y cuenta cómo fueron los días más difíciles tras la muerte de su madre. Las noches en la casa vacía, los recuerdos que duelen y las pequeñas cosas que hoy mantienen vivo su espíritu. Quédate hasta el final, porque lo que Dexter revela sobre Diane te hará llorar y sonreír al mismo tiempo. Dale like, suscríbete y activa la campanita para acompañarnos en este homenaje íntimo y lleno de amor. La primera noche sin ella fue la más larga de mi vida. El silencio en la casa pesaba como un abrigo mojado, como si el aire se hubiera vuelto espeso y cada rincón supiera que algo irreparable había ocurrido. Me quedé sentada en el sofá donde mamá solía leer, ese mismo lugar donde su risa llenaba las tardes. Ahora, solo quedaba el hueco donde solía apoyarse su cabeza. El reloj del pasillo seguía marcando el tiempo, imperturbable, como si la vida continuara sin saber que la mía se había detenido. Cada tic-tac era una herida. Afuera, el viento movía las cortinas con suavidad, y por un instante creí escuchar su voz. Pero era solo el aire. Todo era solo el aire. El olor a su perfume todavía flotaba en la sala. Aquel aroma tenue a jazmín y madera, tan suyo, tan familiar. Caminé hasta la cocina y encontré su taza de té sobre la mesa, con una mancha de labios aún visible. No tuve valor para lavarla. La dejé allí, como una reliquia, como si el tiempo pudiera detenerse si no la tocaba. El teléfono sonaba sin parar. Amigos, periodistas, conocidos, todos querían saber cómo estaba. ¿Cómo se responde a eso? ¿Cómo se explica que el mundo perdió a una actriz, pero yo perdí a mi madre? No respondí a nadie. Cerré las persianas, apagué las luces y me quedé en penumbra, abrazando una de sus bufandas. Tenía su olor, su textura, su calor. Dormí con ella apretada contra el pecho, como cuando era niña. En las paredes todavía colgaban las fotos que ella misma había tomado. Sus manos estaban en todas partes, en los cuadros, en los muebles, en los libros marcados con notas. Vivir es un arte cotidiano. Había escrito en la portada de un cuaderno que encontré en su escritorio. Lo abrí con miedo y las lágrimas me nublaron la vista. En la primera página decía: si estás leyendo esto, significa que ya no estoy. Pero no llores demasiado, cariño. La vida no termina, solo cambia de lugar. Leí esa frase una y otra vez hasta que la voz se quebró dentro de mí. Era tan típico de ella. Convertir incluso la muerte en una lección de ternura. Pasé esa noche recorriendo la casa como si fuera un museo del amor. En el piano seguían las partituras de las canciones que tocaba cuando cocinábamos juntas. En el jardín, las flores que ella plantó parecían marchitarse con su ausencia. Cada rincón me hablaba de ella, pero sin su presencia, todo dolía. Me senté frente a la ventana y miré el cielo oscuro. Recordé cómo solía señalar las estrellas y decir: mira, Dexter, todo lo que amamos sigue brillando en algún lugar. Aquella noche no vi ninguna. El cielo parecía tan vacío como mi pecho. A veces pienso que el silencio tiene memoria, que la casa recuerda sus pasos, su risa, su manera de decir mi nombre. Cuando cierro los ojos, la oigo en el pasillo, murmurando algo en voz baja, cantando sin palabras. Pero al abrirlos, solo encuentro sombras. No sé cuánto tiempo pasé así, sentada entre recuerdos. El amanecer llegó sin aviso y la luz del sol tocó los retratos del salón. Por un momento, la cara de mamá se iluminó y juraría que sonreía. Fue entonces cuando entendí que la tristeza no la había borrado. Solo la había transformado en silencio, en aire, en luz. Esa fue la primera mañana sin ella. La primera vez que la vida me obligó a seguir respirando, cuando todo dentro de mí quería detenerse. Desde entonces, cada día comienza igual, con su nombre en mis labios,
con su ausencia en mis manos, y con la certeza de que amar a alguien tanto significa nunca dejar de extrañarla. Los días siguientes fueron una sucesión de horas lentas, de minutos que dolían. La casa seguía igual, pero algo esencial había desaparecido. Me costaba caminar por los pasillos sin sentir que invadía un espacio sagrado. Mamá siempre decía que las cosas también tienen memoria, y ahora lo entiendo. Cada objeto parecía mirarme, esperarla, llamarla en silencio. Empecé a abrir los cajones con cuidado, como si al hacerlo pudiera despertar los recuerdos dormidos entre papeles y perfumes. En el escritorio, encontré su cuaderno más querido, ese donde escribía pensamientos que nunca mostraba a nadie. En la primera página había una lista de nombres, el mío, el de Duke, el de sus amigos más cercanos. A un lado, una frase subrayada con tinta azul. Gracias por darme razones para quedarme tanto tiempo. Sentí un nudo en la garganta. Era su manera de despedirse sin decir adiós. Entre las páginas del cuaderno había flores secas, entradas de cine, fotografías Polaroid. En una de ellas aparecíamos las dos riendo en la cocina, cubiertas de harina. Detrás, con su letra pequeña, escribió: «Ser madre fue mi papel favorito». La sostuve con ambas manos, como si pudiera devolverle la vida con el calor de mis dedos. Luego encontré su perfume, el mismo que usaba cada mañana antes de salir al jardín. Abrí la botella y el aroma inundó el aire. Jazmín, vainilla y algo que solo puedo describir como ella. Cerré los ojos y por un momento creí que estaba a mi lado. Fue tan real que tuve que contener un sollozo. Desde entonces, cada vez que extraño su voz, abro esa botella. Es mi manera de invocarla, de sentir que sigue aquí, aunque solo sea en el aire. También encontré cartas. No estaban dirigidas a nadie, o tal vez a todos. Eran pensamientos sueltos, reflexiones escritas con la calma de quien se sabe al final del camino. En una de ellas decía: «No quiero que mi ausencia los detenga, quiero que mi recuerdo los empuje hacia adelante». No fui perfecta, pero amé con todo lo que tenía, y eso debería bastar. Leí esa frase muchas veces hasta que las lágrimas borraron la tinta. En su armario, los sombreros seguían alineados, como soldados esperando órdenes. Cada uno tenía una historia. Recuerdo que de niña me gustaba probármelos mientras ella se reía. «Un sombrero cambia todo», decía. «No solo el rostro, también la actitud». Toqué uno de ellos, el de ala ancha color beige, su favorito, y sentí una punzada en el pecho. Todavía olía a su champú, a sol, a recuerdos. En la mesa de noche había un libro sin terminar, El Principito. Entre las páginas, una nota escrita con lápiz. Lo esencial es invisible a los ojos, pero se siente en el alma. Sonreí entre lágrimas. Esa era mamá. Siempre encontraba belleza incluso en la tristeza. El hallazgo más doloroso fue un pequeño grabador de voz, uno de esos aparatos antiguos que usaba para memorizar ideas. Lo encendí temblando, y su voz llenó la habitación. «Dexter», decía, «si algún día escuchas esto, quiero que sepas que estoy bien. La muerte no me asusta porque te dejo lista para seguir viviendo. Cada vez que dudes, escucha mi risa en tu corazón. Esa será mi forma de contestarte». No pude seguir oyendo. Me arrodillé en el suelo y lloré como no había llorado desde el día del funeral. Era demasiado escucharla tan cerca y saberla tan lejos. Esa noche, dejé todas las cosas sobre la cama. Las cartas, el perfume, las fotos, los sombreros. Me acosté entre ellas, rodeada por su memoria, por su amor. No dormí. Solo me quedé allí, escuchando el silencio, tratando de imaginar qué me diría si pudiera verme. Quizás sonreiría y me diría que la vida continúa, que debo ser fuerte, que el dolor también puede transformarse en luz. Cuando amaneció, la primera claridad del día entró por la ventana y cayó sobre sus cosas. La luz hizo brillar el cristal del perfume, y por un instante creí ver su reflejo en él. Sonreí entre lágrimas. Tal vez no era un reflejo, tal vez era ella, recordándome que sigue aquí, de otra forma, en otro tiempo,
Pero conmigo, hay días en que el dolor es un animal silencioso que se sienta a mis pies y no me deja moverme. Me mira con ojos de noche y me recuerda que ya no estás. Entonces cierro los ojos y trato de respirar como me enseñaste. Despacio, contando hasta 4, dejando que el aire me limpie por dentro. La tristeza también necesita un lugar donde descansar, me decías, y yo intento dárselo. Pero hay ausencias que no se acuestan, que permanecen despiertas como faros en una costa desierta. La tuya es así, una claridad que hiere y guía al mismo tiempo. He aprendido que el amor no termina cuando la persona se va. Se queda sin cuerpo, como una canción sin cantante que, aún así, sigue vibrando en los objetos, en los recuerdos, en los gestos que repetimos sin pensar. Por la mañana, preparo té con la misma paciencia que tenías. Caliento la leche hasta que empieza a cantar y, antes de apagar el fuego, dejo que el vapor me acaricie el rostro. Pienso que tal vez es tu manera de saludarme. En el mantel, todavía hay una mancha que nunca pudimos quitar. La llamabas nuestro mapa secreto. Ahora paso el dedo por esa marca y recorro un país que ya no existe, el país de los días contigo. A veces me siento culpable por reír. La risa llega sin permiso, como una golondrina intrépida, y se asusta con mi propia sorpresa. ¿Está bien reír sin ti?, me pregunto. Y entonces recuerdo tu voz. La risa no traiciona el duelo, lo alivia. Te escucho decirlo con esa serenidad obstinada que siempre vencía a mis dudas. Así que me permito reír un poco, por ti, por mí, por la vida que nos enseñaste a no abandonar aunque duela. He empezado a escribirte cartas. No sé si llegan a alguna parte, pero las dejo en el cajón del aparador, junto a tus guantes de invierno. Te cuento cosas pequeñas, que volvió a florecer el rosal blanco, que la lámpara del estudio parpadea a veces como si respirara, que un niño en el parque me ofreció una flor y me dijo que olía a domingo. Son los detalles los que más duelen, mamá. Las grandes fechas se defienden solas, pero lo cotidiano es un animal frágil que tiembla con el primer viento. Yo recojo esos temblores y los guardo, porque sé que ahí, en lo minúsculo, vive tu manera de amar. También he vuelto a tus diarios. Hay una página que leo cada noche, como una oración. Si te pierdes, vuelve a lo simple. Agua, luz, pan, un abrazo. Lo demás es ruido. Me aferro a esa brújula cuando la casa se estira de tristeza y los pasillos parecen más largos. Abro las ventanas, dejo pasar la tarde, pongo un disco de jazz en el viejo tocadiscos y me siento en tu sillón. Respiro. Espero. Escucho. A veces juraría que tú también te sientas, que crujes la madera con tu peso suave, que alisas el cojín y me miras sin prisa. No digo nada por miedo a quebrar el hechizo. Me pediste una promesa, ¿recuerdas? Fue poco antes de que el sueño te venciera por última vez. La hicimos en voz baja, como si el secreto tuviera manos y pudiera caer al suelo. Prométeme que vas a seguir, dijiste. No por obligación, sino por amor. Te prometí que sí, con la voz hecha de nudos. Ahora descubro lo difícil que es cumplir una promesa tan simple. Seguir no es avanzar. A veces es sostenerse quieta para que el mundo no se rompa. Sigo, mamá. Como puedo, como me sale, con torpezas y con pequeños aciertos. Cada día es una cuerda floja entre el ayer y el mañana. Y tu nombre es mi pértiga. De todas tus enseñanzas, hay una que me salva. La gratitud puede con lo que el coraje no alcanza. He empezado a practicarla como quien aprende a caminar de nuevo. Digo, gracias por la luz que entra a las 6:30, por el plato hondo que no se rompe, por la carta de una amiga que llega a tiempo, por el perro del vecino que saluda sin juicio, por la lluvia que limpia el aire y me regala la ilusión de un comienzo. Digo, gracias por tu manera de seguir aquí cuando nadie te llama, por tu risa que a veces suena detrás de la puerta, por el perfume que cada tanto se enciende en el pasillo aunque no lo abra. La gratitud cosió los primeros desgarros.
No cerró la herida, pero me enseñó a tocarla sin desangrarme. He entendido también que el amor que no muere necesita espacio para transformarse. Ya no te busco en las películas ni en las fotos. Te busco en mis manos cuando tienden la cama como tú me enseñaste. En mi espalda cuando se endereza para no ceder al cansancio. En mis palabras cuando elijo la ternura en lugar de tener razón. Te busco en mi risa, en mi paciencia, en ese modo tuyo de escuchar que convertía cualquier historia en un lugar seguro. Cuando encuentro alguno de esos gestos en mí, siento que te he encontrado, y duele menos. Una tarde, el cielo se puso del color de tus sombreros beige. Salí al jardín y vi una mariposa posarse sobre el rosal blanco. No huyó cuando me acerqué. Parecía mirarme con esa curiosidad tímida que tú tenías los domingos. Si necesitas una señal, aquí está, pensé. No sé si creo en señales, pero esa tarde regué las plantas con cuidado, como si cada gota hubiera aprendido tu pulso. Fue un modo de decirte, sigo aquí, mamá, sigo aprendiendo, y sigo también, hablando contigo antes de dormir. Te cuento mis miedos, mis planes modestos, las tareas pequeñas que conseguí terminar sin llorar. A veces te pido consejo y me respondes con una frase que ya estaba escrita en mí. Hazlo con amor. Otras veces me quedo callada, respirando, y entonces entiendo que el silencio no es tu ausencia, sino tu nueva voz. Una voz sin palabras que, sin embargo, lo dice todo. Prometí seguir adelante, sí, pero no sola. Te llevo conmigo de la única forma posible, como se llevan los amuletos invisibles, los nombres que nos sostienen, las canciones que no necesitan música para sonar. Cuando la casa se oscurece y la tristeza se acomoda en el borde de la cama, yo enciendo la lámpara que más te gustaba y dejo la puerta entreabierta. Por si vuelves, por si siempre estuviste, por si el amor, como dijiste, no sabe irse, solo cambiar de forma. Y si alguna vez flaqueo, si me olvido de respirar en 4 tiempos, o la golondrina de la risa no regresa a mi ventana, recordaré tu última lección. No te apures en sanar. Las flores no florecen a gritos. Entonces me quedaré quieta, escuchando el rumor de la casa, hasta que en algún lugar del aire vuelva a oler a jazmín. Allí sabré, otra vez, que el amor no muere, que vive en mí, que me nombra, que me empuja con la dulzura de tus manos invisibles, y que la promesa que te hice, seguir, no es una línea recta, sino un círculo de luz al que vuelvo cada día para encontrarte. Al principio pensé que el tiempo aliviaría la herida, que con los días el dolor se volvería un recuerdo manejable, pero no fue así. La ausencia tiene su propio calendario, y el mío parece detenido en el día en que mamá se fue. Las mañanas son lo peor. Antes, siempre la escuchaba moverse por la casa, el sonido del agua, el roce de las tazas, su voz murmurando una canción sin letra. Ahora, lo único que oigo es el silencio. El reloj de la cocina marca las mismas horas, pero cada minuto parece más largo. Me levanto, preparo el té como lo hacía ella, y me sorprendo hablando sola. «Buenos días, mamá», digo. Nadie responde, pero en el aire siento algo cálido, un eco que me acompaña. A veces, cocino sus recetas solo para oler el pasado. La sopa de tomate, las galletas de canela, el pan casero que llenaba la casa de un aroma dulce. Pero nada sabe igual. Falta su risa, su gesto distraído al probar el caldo, su manera de decir, un poco más de sal y será perfecto. Me doy cuenta de que la perfección murió con ella. He intentado mantener la casa viva. Riego las plantas, abro las ventanas, dejo entrar la luz que tanto amaba. Pero el sol ya no calienta igual. Las sombras parecen más largas, como si también extrañaran su presencia. En el jardín, los rosales florecen sin entusiasmo. Los miro y pienso que, quizá, las flores también sienten duelo. Algunos días me obligo a salir. Camino por las calles que recorríamos juntas. Voy al café donde le gustaba sentarse en la mesa junto a la ventana.
El dueño me mira con ternura y deja su taza favorita sobre la barra sin que yo tenga que pedirla. La casa se siente sola sin ella, ¿verdad?, me dice. Asiento en silencio porque no hay palabras suficientes para describir ese tipo de soledad. La noche llega más temprano desde que ella no está. No es el reloj, es el alma que se oscurece antes. Pongo una película suya, cualquier escena donde aparezca su voz. No la veo como actriz, sino como madre. Cuando sonríe, siento un nudo en la garganta. Cuando llora, tengo ganas de gritarle que todo está bien, que ya puede descansar. Pero sé que esa conversación solo sucede dentro de mí. Encontré una vieja grabación en el teléfono. Su voz decía: «Dexter, no te preocupes tanto, todo pasa, hasta el dolor». La escuché tantas veces que me la aprendí de memoria. A veces la reproduzco solo para llenar el aire, otras la repito con mis labios como una oración. Pero el dolor, mamá, el dolor no pasa, solo cambia de lugar. Se instala en los rincones donde antes vivía la alegría. El día de su cumpleaños encendí una vela y puse flores sobre su sillón. Duke vino a casa y nos quedamos en silencio, mirando el fuego. Nadie habló, porque las palabras sobran cuando el amor duele tanto. «¿Crees que nos ve?», me preguntó. No supe qué decir. Quise responder que sí, que estaba allí mismo, en el brillo del fuego, en la calma del aire. Pero el nudo en la garganta me robó la voz. Así que solo apreté su mano. En las noches más frías, subo a su habitación. Todo sigue igual. Los libros alineados, el sombrero en la silla, el perfume en la mesita. No he tenido valor para cambiar nada. Me siento en su cama y cierro los ojos. El colchón aún guarda la forma de su cuerpo, como si el tiempo también se negara a soltarla. Me quedo allí hasta que el sueño me vence, abrazando una almohada que todavía huele a su champú. A veces pienso que la muerte no se lleva a las personas, solo las vuelve invisibles. Las convierte en brisa, en luz, en pequeñas señales. Cada vez que veo un atardecer dorado, pienso que es su manera de decirme: «Aquí estoy». Cada vez que escucho el jazz que tanto amaba, siento que me mira desde algún lugar, sonriendo con esa mezcla de dulzura y ironía que solo ella tenía. Vivir sin ella es como aprender a caminar sobre cristal. Cada paso duele, pero si lo hago despacio, logro avanzar. He entendido que el dolor no se supera, se aprende a vivir con él. Que la ausencia no se llena, pero se puede habitar con ternura. Y que, aunque la casa siga vacía, el amor la mantiene en pie. Así paso los días, hablando con las sombras, riendo con los ecos, esperando señales que quizás invento, pero que me ayudan a seguir. Porque en el fondo, mamá tenía razón. Todo pasa, incluso este invierno de silencio. Y sé que, cuando llegue la primavera, el jardín volverá a florecer. No por mí, por ella. El tiempo ha pasado, pero no de la forma en que la gente dice que pasa. No se lleva el dolor, solo lo enseña a respirar. Ya no lloro todos los días, pero cada día me falta su voz. A veces la ausencia duele como una herida abierta, y otras veces es apenas un suspiro que me acaricia el alma. Aprendí que el amor verdadero no se va con la muerte, solo cambia de lugar, y que cuando el corazón ha amado de verdad, nunca vuelve a ser el mismo. Mamá me enseñó a mirar el mundo con ternura, incluso cuando dolía. Nada es tan terrible si lo miras con amor, solía decir. Y ahora entiendo. El amor no cura la pérdida, pero le da sentido. Cada vez que hago algo bueno por alguien, cada vez que sonrío sin razón, siento que ella está conmigo, empujándome hacia adelante, suave pero firme, como siempre lo hacía. He vuelto al jardín. Los rosales que plantamos juntas florecieron este año más que nunca. Cada mañana los riego y hablo con ellos, como si fueran mensajeros suyos. El aire huele a jazmín, ese aroma que era su firma invisible. Cuando el viento sopla entre las ramas, cierro los ojos y escucho. No hay palabras, solo un rumor leve que me hace temblar. Y en ese sonido, la escucho reír. A veces me sorprendo haciendo las cosas que ella solía hacer.
dejando una nota en la nevera, tarareando una melodía antigua, arreglando los cuadros torcidos de la pared. Me doy cuenta de que sin proponérmelo, me he convertido en parte de su eco. Su manera de existir ahora vive en mí, en mis manos, en mi voz, en mis silencios. No es una herencia de objetos, es una herencia de gestos, y es mucho más poderosa que cualquier fortuna. El dolor ya no es un enemigo, es una presencia que me acompaña con respeto. Lo llevo conmigo como se lleva una cicatriz, visible, pero integrada, testigo de algo que fue amor. He dejado de temerle, a veces incluso le hablo, porque sé que detrás del dolor está ella. Diane Keaton, mi madre, mi luz, mi raíz. La gente sigue recordándola como una estrella, una leyenda del cine, una mujer que marcó generaciones. Pero para mí, siempre será la persona que me enseñó a no rendirme, la que me abrazaba sin hacer preguntas, la que me decía, lo estás haciendo bien, incluso cuando yo creía que no. Para el mundo, fue una actriz inolvidable. Para mí, fue el hogar más puro que he conocido. Hace unos días, encontré una carta que nunca había visto. Estaba escondida en uno de sus libros de fotografía. La letra era la suya, firme y elegante. Decía, querida Dexter, si algún día te invade la tristeza, sal y mira el cielo. Si hay luz, es porque sigo allí. Si está oscuro, espera. Siempre vuelvo con el amanecer. Lloré, pero esta vez fue distinto. No era el llanto desesperado de los primeros días, sino una especie de paz. Sentí que por fin podía dejarla ir sin perderla. Porque entendí que no se trata de olvidar, sino de aprender a recordar sin miedo. Ahora, cada amanecer es un pequeño reencuentro. Cuando la luz toca las cortinas y el día comienza, le hablo bajito. Buenos días, mamá. Y me parece escuchar su respuesta en la voz del viento, en el sonido de los pájaros, en el murmullo del mundo que no deja de girar. He aprendido que el amor no muere, que una madre nunca se va del todo, que su esencia se queda en las cosas simples, en un perfume, en una palabra, en un gesto amable, en el eco de una canción que suena sin razón, y que mientras la recuerde, mientras siga haciendo lo que ella amaba, cuidar, reír, vivir con gratitud, ella seguirá aquí, a mi lado, caminando conmigo. No hay final para el amor verdadero, solo transformaciones. Y la nuestra, mamá, ahora tiene forma de luz. Esta historia no es solo una despedida. Es un homenaje a todas las hijas que aprendieron a vivir con el vacío de una madre. Y a todas las madres que siguen viviendo en la memoria de sus hijos. Cuéntanos en los comentarios qué sentiste al escuchar la voz de Dexter. Dale like, suscríbete al canal y activa la campanita para acompañarnos en nuestros próximos homenajes a las grandes almas que el cine y la vida nos regalaron. Porque el amor, cuando es verdadero, no conoce despedidas.